Biamono sana na ndo mwancho muligire begeta seni kiendize TV emambia bono happy Sabbath, happy day nyasaito onyale kuba umugena sobogi maboito tuanjeire nande tuomeranire asembe omaga ya echuma engima yenyore koba anena mangana mange shuguri chetu chekira lituko mwanya bantaso kweligeria nando tuanjeire tonyale koba togosoa asomotimoko bwe sabato yaye enchenu emambia bono karibu sana ase benchi kegando chenga toi sanire tuabweneire omorisia onchonga de tonyala ko kwani manchu murigele mambia bono Amancho marigere bwe station yetu ya NDC TV na okwali rubwakire byaiga abakwa manena ende karibu ase okwigera gwaitu biemono sana igaiga na bondo chenga na moroche aseti chenjeti yakaiga madam oito Rose Nyamuita karibu sana imeyo morobile bwa swisa tana samagire lesson tukana urigele kamera nyala ko kwa kwani manchu murigele ndo mwarigani asenjere abene omwanchwa omurigeri NDC TV ase Sabbath enchenu nabakwanire nga wakiribia nabariganirie ase Sabbath ye twigera subwamo biemono sana karibu akira soa ase ntunda ya magre lesson yechumeye ndenda gosemera na igari ngasore akwanyira ko bago kweyanda anene bwekanyirega gwa semesa eri ntonyara ko batogusanga amunaye ubukendo mbororo kanya gosibarika yabo na intoka ge student ochenga tubate a class kya macha mureriko ke bisaiga etokunya gusibera ntonya ko batogo seria ubukendo kira togendeta ko ba atoko gendra mona maigerio emambie ye bono madam Rose tora sogo sabiri ntonyara ko batochaka amaigerio tusabe nyasawe itomotongi twakira asore kuna abana bao na ibuna tato ito litangani otoiwe nerese nituregera seri tukoria rero otutangane bunurigeti asire da Yesu Kristo yero motorito amen biemono sana karibu nyasato konye ekirato gendrete amona equota ye lesson eye umulisini nago semerenga ne lesson ebwate amangana are amarito ekirage gati yabo tonyale ko tukurigira sigetabu kirigyo kumanoka kyanyale ko bago toa anene amangana atato amalaika nyate ko bakoreta asobiko bwense enchire yanyate ko bayikorandibwa na kwene kinyanyale ko bayukira abantu abange madam ase wikinyate ko bayigweta tonyale ko batokwanera amangana maya ayagotoka ase ekina gosa soko na chakwikina abange tokatange kara to kuigwa anene amangana yoko na chakwikina umulisia na amangana kero kende akonyara koba gakoreto kogosa madam ni mayete asobo kora libwaga anene na se ebigambero ochikwenda oro ekero kogenda se ebigambero abakonyara abantu bangusetembe njira gete none muntu kali no bumaene ngaya ati ngorete mamocha lakini gaikiwa se kigambero nabakonyara ngusetembe na kigose umuchaji arachikoba kwa mwikina kiane ngochi asoboronge ni favor yanje gose ngochi asamana mara lakini sense me biblia nene kwanete igoro ya mangana amaya anene yekina nanto kaligerenga mangana kia maya twaroche weekend ko bage goita arororo amangana gosemeria sekina ane uche somo Kristo litanga nikigima akera to kurigereria se ewiki ya ita mangana amaya arase ogekuna chogekina gente getangani igotubwate kina okona chowe kina tigoko bonye tubwatie kina nga oiko tware kina omanye kona cherwe kina yani enjire ndogo tenga a case na kigekore the judgment yes bono onye kubwate kineke to kona cherwo na cherwe kene ogoke lakini akerora nyore ekina kiao kiana chiruboronge nigo kogoka nenchirende kera twarigerere timono twaroche kubwa mono litukori arenge gokwanera litukori arengeria Monday yes nga nyasaye ogotwara mabera asitore asoko na chiwekina nga nyasaye otore yani agatutumira omwana wa Yesu Kristo agatororera mabera gusira kori konye twasirire agatutumira omwana oye erinde tonyoruko na chirwa kwekina korokuya igo buna toreiga ekinange korete kegendererete na ende buna kirororo ntuganyete nga kuna chiweki no kuna gikogochi gokora kogochi kunyara koba gokunacho igo ntubwate ogosemeria okuyanga ekero torakora maya tunachirwe ekina kerekia buna ekero Yesu o Kristo liakobambugora sumo saraba iga bambetwe
egetamba kegachinsa kianda gegakora gekanacheka, yani gekanacheka kurugoro mpaka arari agateba onsi akorire ki onsi aerire ng'e onsi pia yarenge kurumagega bono mwanyorire oboronge obo turabonyore kero twaitabiranire amaya gosama yari turachikona chiruri tukoriri Yesu akwirana bia mono sana amaya turachikoba tukona chiro kubwatikana kero kene getambo kero gitu gyokwegena omorisi taraswa as introduction lesson nataka tu engana ya monyeti gaunga libaga ntwaja toka tukoriga libaga lyo mukrista sekineke no gosemerio konene yakora twatanga mwanya bantu egento tukane tiri tukaserinde no gosemeria kero kende omukristo mubwatani uri bwerure utara soro gendo rukwegena ogosemeri kwa yasekineke ngorokyoko eng'ana twanyore tororo niri ng'a bono na bono kugambigwa nkoiyo ase bari ime ya Yesu Kristo tokarora ng'a Yesu nere judge ukona chebina na nere omu advocate bwa abantu bari bamoite bamwegenire otambe kere bina biko na chwa omonto agosoerwa eko yokuru kukugamba ekina ning'okugambira oyo osoereire some advocate omo-advocate bono Yesu oba omo-advocate one ase eng'encho omoitabete naende roikaranse bune muna chiebina omojaji torochi ng'ekina eki nkebweteti yari negekora Paulo agokwana ase Abarumi sana isate ekefungo kiakiritang'ani ng'a na bono kugambigwa nkoiyo ase bari ime ya Yesu Kristo mono sana na bono kugambigwa ngoyo ase bari ime ya Yesu Kristo enjerende Madam Rose nelinga e condition nerororo otagambigwa okoigo kore anene ase bari banyara kwa bakora bari ime ya Yesu Kristo go ikabanga ne kurate nene asora mona inche ase Kenya ko begwetanga ine insemo kitore tonyara ko batokora asobwango onyentora atambo katoso ase semeri ya Yesu Kristo erinde na ntuchi ko batokubalerwa oboronge emari yari okugambigwa ngororo isiko ya Yesu Kristo ukugambigwa nkoro ime ya Yesu Kristo kugambigwa nkoyo yona Sara karibu sana ase wiki eye ngokwana tukare nga ensa yaye yokugambigwa Madam ase nganatika kogote gokwana gwo aye asobokoreri bwago nime ebigambero egantogera bakoro mention molisi na judgment neroro kero kendo mondo akorera mamojo so shitakiwe onyara ko bakorikero nga ritukori yago riekina rikare inkakigete enjera nero mondo akwiyarigania bono kubwataka ne Biblia naro gutokwanire karigoro ensa yaye yokugambigwa na kitu kali okwanira ase emambia bono na netegete Madam gokonya sinjo gosoma ekefunge karene ikigotora ase echuma eye negetabu kia Barumi 13 ekefungo kia 11 mpaka 12 ntegete nsome ase kegusi kora ayo ekiagera mwamanyire nga amatuko aikire na engaki yaine yokuboka korwa ase chitoro yabeirange na kibono ogotorekanigo kore ange kobua ekerokeria twachagete kwegena obotuko bwaisire koera omubaso obeire ange karibu sana Madam ensa yaye yokugambiwa yaikire aiga ekera tokorigereria ntwebu na mwanya bantu ntu abegete Yesu ase kina ise uri ebibe byaitu akairwa ase kigambero kia birato na ende kera iretu ororo ke mwanya bantu Yesu tana cheretu ekina lakini nigo yarenge merubiri ya Nyasaye erinda bembori yaitase ntu mwanya bantu bono nekera togocha ase bigambero byaitu byaboniga nigo tokwenda asichikotie kero bwate kina kero kende nabo bwata mamocho lakini kwabekerero rio tabwatia mamocho ororekana kobanga nero bwata mamocho kero kende kwa mugambi kwa mubwa ikiagera tabwati chinguru naende osibwa ayegwatigara gweyake ekubanga na mugwesire ese oriyo gotenyara kuri kwa mwanya bantu lakini ekero Yesu akoirwa asubosibwe ekigambero kia birato ekera gukana inga tindo chia mamocho yo muntu oyo iga teba kubori nga teba ningo mutagete moigorere erine merobere ya Nyasaye yarenge mbara nabasi gose Yesu Kristo agateba nga abambwe Yesu akabambwa atari na mamocho ande onsi lakini esi oriye bibe byaitu
tonyore gentoki tonyore okoboriwa igo bono ensa yokogambiwa nigo yansete riria ase abanyabibe bari bagenderete igo ntogenderete kogambiwa onye ntoramoitabera nang'o ntoramoitabera na Yesu lakini ng'onye twamoitaberanire buna omorisi ateba titobwati ekina kende gionsi pi twabareirwe oboronge igo ndie ekina giachagete naende ndikerakoreki ndikeraere egento kende kera tware korigereria omogano norenga igore gotoroki biaiga ing'a ase rinani gete riarenge ritari Kenya enyoni rigasambwa abarendi rinani riria bakagenda korigereria nengi kiagera rinani riakoreki nonyense ita Kenya abarendi amanani mbagorete ki keranto bagosamba amakara nkwenda nkubaminyoki bari bone kero baenda bakanyora ng'ekene enyoni nero ekorete kiasambu yaire yabeire amakara bakabogoria egete bakakunanga inki kiagera mpaka enyoni eyakoraki ing'a nonye Kenya enchogu negoita tobwatiri bagari ogokoraki riokoyeita igora agambi gugentoki ekina riri bachi gokuna bakanyora ng'a amage arenge chimbaba imechi akori atambururukire ng'enyoni eri egakwa lakini egakonya obogima bwangu bwamage ng'a Yesu okure bono tokoreng'ani guna ki Yesu okure atosave yani atokonye korwa ase ebibe okure ogoku kwarenge okororo mwanya bantu atare gokoreki na nenyoni eri nero yayete ekaigu bororo ekaigwa amakwere lakini egakonya gendoki egakonya amage ng'encherende ng'a Yesu okorire ekina yogosira wakare na kare toitabirane erinde titogambiwa tocha konyora ogotori gwariri wakare na kare pia mono sana tunyare koba togosoa ase Kristo naritanyara na intukoba togosoa ase ekigambiro sokugambio kuria kugosira kare na kare in introduction tu ekatokardo kwanera igoro ya ensa yaye yokogambia korengane gatabu ikiabarumi yare gotana kibono ogotorikani gokoreange kubwa ekero kiria tuachagete kwegena encherende ense yasukire okwegena wose engaki yayo koirana yasukirange kigima omorisi ntegetengorete on board ekera tukare kuba tugukwanera igoro ya ogochenu kwa obomenyo bomboro byobo nande ncheraki ekonyara koba bogokora bogochenwa ase ng'encho ya mandalizi y'abachenu abakonyara koba kogendera gochene aselesene yegokwana igoro ya obomenyo obochenu nere ase egetabu gia Danieli sana isato Danieli sana isato nekwanirete amang'ana agocha goikera obochenu oyo amagambi igoro ya amagambi atato obogambi bwa eritang'ani igo boteneneire na ekwerende mingichi nobogambi obo okorigereria ase egetabu gia Danieli sana isato ekabungokeka eritang'ani goika egia kane giakora ng'aka ateneine akoroki gwakarora emingichi eteneine yabwate chingunchera isana ibere nengiti emingiti ekaba na echinguru ekagenda kera ase lakini kene ngekia koyobwa akeiga naenda akoroki unaende nyuma yaye naenda akarare gore negore yabwate orugunchera oromo nero yabwate chinguru chinene gwetani emingichi igatuoma emingichi eri ekayakeranse ekaba naende ekamanya gocha nere egacha naende egatoka ekare yaikara ekamanya kobune korugunchara chingunchera enye chigatuka korwa asare yamanya gocha omosombo oyo Nyasaye yakwana iga ase ekebungo kia ikumi na kianda gia Danieli iga Danieli isana isato na emingichi eri kwaroche nobogambi bwa Bamidia na Abapasha naende gocha maati ateba negore eri kwaroche nobogambi bwa abanto bakorwa Abagiriki iga amaruoti aya akwanire abere Danieli orogetigwe akamanya goika ekebungo kia gia kianda akaranga korwa ase amaruoti aya orogunchara rukauruka oromo orogunchara oro igo rwarenge na echinguru chinene rugachaka orosinini lakini rukaonchoka rukaba oronene bono eriete orugunchara igo retenerete oboruoti igo retenerete oboruoti bwachete nyuma ya amaruoti ayande
bokama gochaka buno urugutio boke bugakina bukagaria bukabo bonene ekero bwabe ebinto mbire bokorete bokogera obomenyo obobochenu bugoche gukwana yonte getosome gochakere kemgo kegia kianda ogende bakige 13 omenye kogunga ngakie goche kuburigeria obomenyo obobochenu Daniel sana isatu kifungo gia kianda ebukwe gotabaiga korwa ase oromo rwechio orogunchara ronde rokamera korwao oruro gakina mono gochia irianyi na gochia mocha na gochia sense eriengia mono orogunchara orwo rogakina mono rogaika ase emeganda ya igoro rokaiyeria emeganda ende neching'ena ng'eni gocha inse rogachitingerao orogunchara roria rogakina na gwetogia igoro y'omugambi ose igoro y'omugambi bw'emeganda eria rokarusia korwa ase omugambi oria ekeng'wanso kiogosambwa giakera rituko rogatogora obomenyo bwaye obochenu ikere 13 morisi 13 omuganda oria amone ekeng'wanso kiogosambwa giakera rituko bikarwegwa na kobekwa ase okobwa kworogunchara roria ase eng'encho yogosaria ekene kigatugutwa inse na orogunchara roria rokagendera koba nokobua bona omusumba oyo nyasaye atokwana ng'a korwa ase amagambi aria arengo abere ekero obweritang'ane bwarwo obwakabere bwacha obwakabere bwa abagiriki bokamanya gwatananeka bokaba amagambi ane ikamgo giekomera kianda ase Danieli na 20 na bigokwana bo nyuma ya matuko nyuma ya emiaka naende obogambi omo bobogache roteneine orugunchara oroke rukaba nechinguru chinene gwetania amaruoti onsi arengo rukagaria mono rukagenda gochia mocha rukagenda gocha sugusu rukagaria rukamanya goikera emeganda y'omonene naende ekero gwaikera emeganda y'omonene egento nkere ekemo gia 11 giakwana soma nge gia 11 orogunchara roria rogekinia na gwetogia igoro y'omugambi bw'emeganda eria rogekinia rogetogia igoro y'omugambi bw'emeganda eria ng'oyo igokorukwa omugambi bw'emeganda Joshua 5 ekemo gia 14 soma ngo oyo okorukwa omonene ase omugambi bw'emeganda Joshua tabugia Joshua digereria inye ekemo isano ekemo gia 14 na 15 Joshua inye Joshua isano ekemo gia 15 na 16 Femele 14 15 15 ibukwe gotanga omonto oria akairaneria incheni igoinde omotang'ani bw'omuganda okorwana esegi omonene nakio bono nachira erio Joshua agatung'ama inse akaumama agasasima naende akamoboria mang'ana ki obwate ogontebia inche omusombo enderera omotang'ani oria bw'omuganda akarwana esegi omonene agatebia Joshua rusia ebikoroto biao ekiagera ase agwoteneine nachenu na Joshua agakorabo abaisiraeli baimogete kogenda korwana Yeriko Joshua otang'ani kogenda arigereria ase bagochi korwana arigereria motwaro omonto obwate omoiyo obirende amabori ayeine ora ase ensemo yaito gosera ensemo y'ababisa akamatebia inche n'omotang'ani bw'emeganda yaba y'omonene ekero amatebia omotamorwani oyo bw'emetang'ani bw'emeganda y'abanene Joshua akabeka amarusa akamusasima naende akamanya gotebia Joshua rusia ebikoroto egekora ositeni ng'aki ing'oyo omotang'ani na omotori oito Yesu Kristo bono ase ekebunge kiga twateba ng'a na obogambi bori bogacha nki bwakorete kebungo gia 11 keri gia Danieli 3 obogambi bori ekero bwachaka emeremo yaye bogakina mpaka bogaikera emeganda ya igoro na ekero baibikera emeganda ya igoro bokaibekeka gwocha nse naende bokayetiringera n'amagoro aye kini kebungo gia 10
kero biatiringeru n'amagoro aye bokamya kwimokereri iguru mpaka bokareng'ana n'oria omonene bw'emiganda bwa ogendoki omonene bw'emiganda y'omonene ase enchera ende ng'ase oboruoti obo bare kogamba igo bachete bagatiringera nse abanto ba Nyasaye bakamanya kobogoria emeremo yarenge y'omonene bw'emiganda n'omonene bw'emiganda Yesu Kristo bakayekoroko beyaibo bakamanya goika ase ekerengo bagwekora buna erare omonene bakaire emeremo yabo y'omonene oria omonene bw'emiganda gokoria eria 12 soma ororo 12 gitabu kia Daniel isana 3 Biblia goteba ng'a omoganda oria amone ekeng'wanso kia ogosambwa giakera rituko bikarwegwa na kobekwa ase okobua kworogunchara roria ase eng'encho y'ogosaria bono naende igang'o oboruoti oboteneine norogunchara rokabogoria emeremo yonsi yarenge y'omonene bw'emiganda omonene bw'emiganda nero otenerete amang'ana y'ebing'wanso nokwaberi kwa ebibe by'abanto na kera egento bokarusia ase amaboko aye bokabeka ase bore oria omonene bw'emiganda emeremo yaye ekaraba eteneine oria oyebogoretie bono ekero omoriki oyo ekero yarigereria boigo okobori kwamanya koborigu ng'aki amang'ana ayaba igo isoma ingo 13 erio ngaigwa omochenu oyomo ogokwana na omochenu onde akaboria oria orenge gokwana nengaki eng'ana naki okorora okwo igoro ekeng'wanso kia ogosambwa gwakera rituko gokworokia nengaki eng'ana naki ogosaria kwogosiria korabe nokorwegwa kwa obomenyo obochenu na okw'omoganda oria biratirinkerwe ise korabe eyo yabeka abono ng'a ekero emeremo eri y'omonene bw'emiganda aurwa amang'ana y'ebing'wanso biakera rituko akaurwa amang'ana aya akabekwa ase obogambi boria nekero abekwa boigo bionsi bikaba ng'a n'obogambi bori bokobanga bokoraa ng'a naki ebing'wanso bikorugwa bikabekwa ase amaboka bikaba ase amagoro abo taibaegwa bea noyomo ase bari bare abachenu agakwana okobori ng'aine ngoikaririri amang'ana aya ebing'wanso bikorugwa mambi na emegoroba amo nogosaria okoiga kwagerire nonya na amasikani are korugwa chiase omonene na ase aria achenu biragenderere gotiringerwa nse iga ase achenu agokwanwa na ekaro y'omonene na ase achenu na ebing'wanso biarusigwa ase oyore omoganda bwa omonene na omoganda bwa omonene na omotorieti Yesu Kristo tiga ngotoira na ase system y'ebing'wanso buna yare korusigwa ari ritang'ani ekero Nyasaye abegete ekaru ya Jerusalem ekaru eri abegete ng'a etoratwara abakwani bakera rituko naende totwara omokwani omonene ekero omonyebi bagocha okong'anya 23 ekero omonyebi bagocha agocha korusia ebing'wanso biaye 26 kong'anya Exodus egento agokora iga agocha arete eng'ondi abeka amaboko aye igoro aboria okwarwa kwa ebibe ekero aborirwe amanye ngaiteke amanye ngaya akorusigwa omokwani asiarire ase emetobu ya ekaru na ekero asiareire amanya koreta chinyama chiria achibeka ase omorero naende nkoria arenge enyama eria yebeka bono oyo bekoria soma nge kimungu kia 25 kemono mpaka okong'anya 23 23 16 26 23 ase ense yaino mokungu onde tari 23 26 kango naende omonene agakwana na Musa Exodus 23 36 23 36 36 omorisia
23 Wani 23 ndoche kifungo kiomari kaligari na 32 okongana tigankoriginde kifungo ekio igo omokwani are gochiorie endagererio bika gochinda yaye nekera arire yoroki ng'obogima bw'omanya bibe bwasa ime yaye nekero bwasa ime yaye omanya koira ase ekerigo kia amabera kore ndekero Kristo akwete ase omasaraba o Calvary embere meri are gokorekana ase ekaru ase acheno mono ase egetabu kia Mathayo 22 origererie ekefungo kiaye kia 50 27 Matthew Mathayo ile ngoma lisi Mathayo 27 fungo kia ekefungo kia 55 na kemo 51 52 Yes akarera na endene liogiri nene elia agatwe kamo narora egetamba giokona cha hekaru kigatandoka kurwa igoro goikanse gekaba bibere ense igatengecha ebitale bigatandoka chimbera chikamanoka chigasama na emebere emenge y'abantu abachenu konya bakure ekabokiwa eyato tebinga nenga kieri getamba kiekaru gigatandoka kuruguru paka mate ekero riria kurira goteba yaerire abakwani barenge ime eng'ondi yare koruswa ekeng'wanso bikaruo ase Yohana 19 ekebungo kiaye gokorigereria ekebungo kia Yesu Yohana 19 ekebungo kia 30 egateba ng'a yaerire soma ngororo Yohana 19 ekebungo kia 30 Yohana 19 ekefungo kia 30 ebiblia goteba iga erio Yesu agachia konyora chingama konyora chinkama agateba yaikeranire agatureka omotwe agatwekamo yatebinga na Yesu ingakierie kere yaika agateba yaerire gachikonyoa chinkama agatureka omotwe yagakoraki agakwa engakierie ebing'wanso biri biare korugwa bienseye biamoragete Yesu Kristo ng'angochare igo biaerete bono emeremo y'abakwani benseye igo yatuomerete ase omusaraba o Calvary ekaera nagekora ase Abaibirania 10 ekebungo kia 5 agateba ng'a nekera achete ase ense agateba ekebungo kia 5 ebing'wanso biokorugwa ni ebiogosamba nkwabiganetie kwandoseirie omobere one nachire gokora ogwanja kwao o Nyasaye akarwa ekeng'wanso kiaye ekemo kegwakanire esira ya mwanyabanto kare na kare nebing'wanso biense bikaera igo bakwani bense ekorwa ase engaki eri Kristo akwete ase omusaraba o Calvary mbabwate emirimo bare gokora yokobogoria ebi bia mwanyabanto biare kobogorera Yesu Kristo bweka Abaibirania 2 ekebungo kia 29 ng'a akaikaenda agaikaransa ase okoboko okorigwa tata Nyasaye atorwanderere atosabire soma nga Abaibirania 2 ekebungo kiaye kia 25 kemo 25 kemo agaikaransa ase okoboko kwa tata Nyasaye buna omotorwanereri buna omotosabiri Abaibirania 2:25 26 asa iyo nare no kubua kukubaturia kigima abo bagocha ase Nyasaye goetera asare ekiagera nigo are moyo gotambe ase okobasabera nakinigo etogwenerete intwe tobe n'omukwani omonene buna oyo oyoro omochenu otari n'okomocha otari na kemoa
bwatana netwe kurwa ase abanyene bibe oimokereri igwe igoro oimokereri igwe igoro oimokereri igwe igoro ya igoro bono gae gotubekera nga Yesu Kristo kara akwita akabuka igachieta akabumukwani omonene oikaranste igoro oikaranste sokobo gwokori gwa tata Nyasaye nero gotusabira nero goturwanirira nekara tokogenda asare tokoenda direct namasaba itu twamaburi egitabu kia baibali gatenga togende no bare mwasekerugo kie kia mabira bona asuburuote otwari kurigereria embere meyesa agokora ase ekaru ya iguru yogotosabire ibibe bakayirusi bakayibeka ebe ngwansabire byari korugwe mambi na mogoroba byatenerete amasaba yabegeni amambi na mogoroba bikarusi gwasa amaboka Kristo Yesu bikabekwa ase abakwani benseye ngago ikwetera asare oburi okwabiri kwebibe erinde amanya gosabire erinde nayo mayo kurwo gwende guru ase burumbo bwebibe nagieko era babatebanga ne karwe akarusia ayare akauromo amanene emegando iguru akamuuri emirimo yaye oburuti buri bokamuuri emeganda ya emirimo yaye amanya konga ngoikaririri yama tenga ige karwe yego cyakwacenwa nyuma ya matuko chiri bwibere nechimisato ga ono yes ekaru gukwana ne ekaru ya iguru asemere meiga yokwabiri kwibete byabwenda tagokorekana lakini mwanya bantu baye boire baye bikira asamba bokabo ye baba bari gutigira Yesu Kristo ayegende buno manyene bamuurire mirimo yaye encherende na inche yes ekero togotebanga ogochenu gwasa chenu torigereria amatuka maega ekero omobani gose omokwani are gachire motwe yesinagogi niga abarira ase achenu kero kende onyorenge nebibe tare gochio niga arenge gosibwa egento okogoro ng'ekero achiro kero kine nabara betakora kitairana ng'aiga abarira ase arenge achenu ekero tokorigereri eyere kanisa ya Nyasaye rero ntori kuyera nigo tokogenda buna tokorete ki buna totagete yani okogenda sindagogi tari ase tokogenda buna tokorete buna twiwete ari nense nasabekire ensemo buna ogochenwa okorete ki kuganeiri alafu twamana gotebigwa senarabu yari okwaniranga nga nyuma yogocha kwa Yesu Kristo nga ekigambiro ngiakorete ki nkiarengo yani judgment okona chweki na ngwakorete ki nkwarengo ororo yamana gototebe mbwamate kibore gati yekina na ogokukwangu kwa Yesu Kristo bono aiga no challenge tobwatenga ki ogokwa kwa Yesu Kristo nekina mbwamate kigokorete ki borororo bona ekero tokorigereri obwamate borororo mboring'ana ki Yesu obambirwe igoro y'omusaraba okura ase eng'encho y'ebibe byaito egetamba akere kiabwatete korugoro goikanse kiana chekire kiarariri ng'a obonene bwa Nyasaye bwarorekanire naende bionsi byakorire ki byaerire ng'agati obwamate bwogokwa wa Yesu Kristo nekina nigo boro obonene sana ng'a Yesu okorire nebing'wanso biri oinyore noene keraro ni bari guchikwa bagenda kurwa ebing'wanso igoro abana baro ni bakorete amamocho inga bari guchiku eke bakwenda gokora lakini bonekero Yesu aija ebing'wanso biri byonsi bibigasiekwa Yesu akabeke ng'wanso kiabene asobugima bwaitu bimono sana Yesu akaba eking'wanso kiabene asing'encho gotoleka bwaitu Thomas Saboke agoteba korotisa mocha Dagoretti South happy Sabbath day Ochia ase amate ya otebanore imeya omorobere goikera omwelio matunda oteresa agotanga matunda oteresa sabatengia emambingia orochisembo chia Bomet no ngenda tokobingo bwati moroberio bwa magere lesson Wilfred Nyaringita otebanga emambia bono ngobaganeria abarisia esabato engia nande bemna singing lesson David Mugaka kuruchisa mche baba dogo Nairobi au tabesa batengia nande bemna singing ya magere maya togenda tokwato ya bwatia AMO ase mugwetera sigeta sinikendezi TV ngati ya abange bari bagenda tuko baguturigire mambia bono enamba yesiminere gago ase madam Rosi Saranste igora waso mutu oyoriga
abakore namba esimire gago nabo gusanga kerengeri kiago libori liago abantu baratange lesson ye umulisia na bekali koligeri mu mengoro kabisa no kuba mate borororo anene gati ya amangana ali Daniel yanyata ko bakorokerigwa gose anyata ko bakoranga oborori nabo igo umumalaika olia ukwana tora mangana ikira umumalaika agonyara ko bakomorokereria kerokende amarorari anyata ko bagakora emambia bona engana to gukwanera ensa yaye yokugambe nerengane mwamu iranyara ko bayigotoranga ense yenerororo na intu bona nigere challenge na intu aba Kristo litukase linde tunyara ko batokwenekia twakoro bwa mateboito amona Kristo bwagweneire omolise getora kwanera ase ubwe kabisa amatukaria chiribubere nechimisato amo nechingaki chomwerio mpwa mateke matuka yabwate kerokende ninsa yokugambia ase amatuka yomwerio sobuma bwa umukristo yo nare kubeka iga yes ekero Daniel yorogetu igore ya magambia ya gucha Nyasaye na amorokeretie igore yegore ngambo gambi kibure yes akamorokerie mingi chinkire lakini oro gonchara rurioro kata matebeti na inde buna ruwaku ne kari yo manene Daniel igende kamuchanda asenga kientambinga nguikaririri muchando kabase Daniel yoro manene nguikaririri pono gokorigeria se gokorigeria se Daniel yeiga ekero manene ategete gocha kurukeri Daniel yaselinga neriga nyuma ka chandekire Daniel akaenda gusaba kakogenda gusaba pono manene nguchari nga manganaya ditangani ataraya manyako nyako matenga Daniel dewe chanda manganaya akari mutwe somango Daniel sana isatika mgukiye 15 alimo 15 na kabiri oisome 19 na 20 na isana na 20 na bitana kemo 19 16 first and 15 so 17 asa yo agachange ase nateneine ekero aigeta asende ngaondoka ngawainse maumama kurende omonto oria kurende omonto oria agantebia rora koria nigo gokworokia chinga kichomwerio ekera agenderete gokwana na inche titoro chinene chikambwata ontugaime inse ngumaime ngumaime nkorende aganguna agantenenia na inche ikore ase 15 kemo yes yoko Daniel ekeroro kigwa mangana yaku ne karwa machanda akabori ngoikinga kigusengo koramanyeri nganeri yes yamatebinga na nkaru monto yomotenene asenge guyurochirwa aria sakurkulai akarangeria aserio girine na agatebi Gabriel kao monto yamanye igoro yoborori obo igo yoko ewamanye Daniel ikemgo gi 15 kabiri yamatebe nga neri agachange ase na aringa agatenena nekerateba atenena Daniel akaba n'ubwobo banene akagwa inse origeretinse akamatebio mwana omwanya bantu manyaiga oboro amangana yoborori oboiga iga kare sikinga kichomairio iga mangana ye yogo chenu gwekaru iga kara sikinga ki chomairio kamgo kege 19 so manero 19 Biblia tabanga nyuma yayo agantebia rorani ngotebia aya guchikoba ase omwerio gwenda mwamu yo monene kiagera okorra okwo nigo gokworokia igoro yengaki yo mwerio igonge kera orogeti wa mangana yaku nitase karu nekere gochisenwa igo chikoba asenga kia matukare na yo mwerio isina sita sina sita ekifunge kia Daniel nigo Biblia goteba 26 Sana ibiri sinesta. Okorora uko isana ibiro sisana isa. Sana isa to sinesta. Sorry. Okorora uko igoro ye chimambi ne chimogoro. Bane chimambia. Madam Ngoni okoranga ke usirukia. Okorora uko. Yes. Igoro ye chimagoro ne chimambia. Wakwanetwe no wekene. Yes. Kugache ukobise ekiagera nigo koraira matuko amange komanya goikeraniwe
kumanya gwikiraniwa bono ase amang'ana aya igakonga ngoikaririe ekaru eye gochigochenu Yes. akamagomete ng'a okorora kori kwaroche igoro ya chimogoroba na echimambia rituko rigochaka mogoroba riaera mambia agateba naye ekene kogache goika ekorachi goikera na amatuko are motu amange naki ekemokeria ikomera gatana kaire ng'a na amatuko ya omoerio Yes. na ikomera kiana na amatuko ya omoerio bono Daniel gakonya kobori ng'a na amatuko ya omoerio narete ng'a kogache Daniel agachandika ogochandika korokone namanye ng'aindi amatuko ayo omoerio agochikoba naende iki gekoba rora ngo Daniel kianda ekebungo kiaye kia 23 Daniel kianda emerongo ebere na bitatu 23 haya ekero wachagete ogosorora kwao ring'ana rikarwegwa na bono inche nachire koritebia ekiagera gokoritebia koritebia ekiagera aye nigo bwanchire mono asa iyo rengereria igoro iyo ring'ana riria na umanye eng'encho yokorora koria bono ogororoku gwachandete Daniel ase amatuko amange kakonya gosaba na gosorora omonene yes nerio agaikera omaraika omate ng'a Daniel aya na omonto bwanchire mono igo nachire gokworokia amang'ana ari kware uchi amang'ana kiaya aye chimogoroba na echimambia yes na amatuko buna ebinto ebi gochigoikerana tochake bono ng'ang'a kiakomotebia chakango no torase Daniel 24 24 aha chimuma chichuma emerongo etano na ebere nakio chiabekirwe ase abanto bao na ase omochie omochenu okora ogosaria na gosiria ebibe enderera bakogekura na gokora okobwatanigwa ase eng'encho obobe naende korenta oboronge bwa kare na kare na kobeka okorora koria na obobani boria ekemanyererio boigo goaka ase achenu mono amaguta na koachena bono Daniel ekero bona goikaga omonene akamaretera omanyi bwa okorora akamareterera amanye amang'ana aria arochi agatebwa abanto bao bairi chichuma 52 ichuma echi 52 mbinto kibagochigokora namba eyemo yes igateba iga bakora ase akoro kwachenu ase ogosiria ebibe nekero bakorire amang'ana ya ogosibia ebibe bakora okobwatana ase eng'encho obobe bamanya kobeka oboronge bwa Nyasaye bobe nabwo ekemanyereri gia kare na kare yes igo oborongo obwa Nyasaye kero babwatanire amanere amanye ng'a amang'ana aye naragochigokorekana incho 25 asa yo omanye na korengereria ng'a korwa engaki eria ring'ana riarwetwe igoro ya Yerusalemu ng'a noagachwe naende goika ase engaki yogocha kwa oyomo omwakwa amabuta oyoro omogambi na chibe chichuma 52 bono bairwe iga ng'a engaki ogochika ngochigwetubore abanto aba bare ase obosibwa ase ense ya Babulon lakini ense ya Babulon yari kogambirwa n'abantu bakorwa abamidia na abanto bakogamba n'abapasha omoruoti opasha nachari ogochika ng'a abana ba Israeli rana seino mochikwagacho mochi Jerusalem agateba nto bae chichuma 200 mogochikwagachira omochi Jerusalem yuma isana yo na matukari ngachibwate echuma na matukari ngebwate 52 na chichuma isana ibere 49 amatukata na bere marata na bere 49 bagokora kurwo ko bagachire Jerusalem na indigendera guchimotu Tuwasikiro chinse 47 26 nereria isina sita ase chichume 52 omochino agachwe amone chinchera chiaye ne chiburi chiaye korende ase engaki emechando emenene nyuma y'echichume ekio 52 omwaka amabuta oria naitwe
tari ase eng'encho yaye ero omonyene abanto b'omogambi orache mbasirie omochie oyo amo n'obomenyo obochenu. Bono bamanya kwae gwiga mbagacha ase obokong'u. Yes. Lakini chuma echikaro chiaerire bagachire bakure naende chichuma chinde nchimentwe 50 na 2. Yes. Ogosarigwa. Ekare chiamentirwe omwakwa amafuta ya Nyasaye nache. Bono gokomenta 2 omente 50 na 2 irenga chikoba. Kwana ngase gosoeria mang'ana iyo 2 omente 50 7 ongeza 62 69 echikobe 50 na 2 igonga nyuma yechichuma 50 na 2 omwakwa amafuta ya Nyasaye nauruke nerukurukumasia gendera naende gochimati yatogoskochimate eleson nawe ari gotoa omubaro mwanchu murigereria gendera etorakura asingencho torarigererie amang'ana yonsi rose ngageteno nyatogo ku understand na matuko tonyende ko batokwa gwago na kekora toyibeke tokura gotokayikora ing'ana nerabu na inche naroche amagambi arasabu nigara amagambi arenga abere na kito emingi chegochaime ebwato oboruoti bwa abamedia n'abayemi alafu twamana konyora ne egoreri nere bwate obogambi bwa abagiriki kura matukaria manya gokome. Okay, sawa. Torakura matukari ritanga ito yareta confusion. All right. Nyuma yechichume ekyo twarenge 27 26 ensema ya kabere abantu b'omugambi orache mbasirie omochi oyo amo n'obomenyo obochenu gendera erioka omwali oye noche buna chioro na goika omwali o esegi nebeo ekiagera nigo ochikeretwe ogosirwa korwa kare ere nakore okobwatana ebeka isinda saba ikwasom isina sabande ere nakore okobwatana ogokong'u gogotianani n'abanto abange ase chume yemo na ase egatigati y'echume iyo nakore ebing'wanso na okorwewa gwonsi tibirwegwa naende bono tegerera gwe yabeka iga ochire oyo ochire seng'enje yayerubweka anachwe nyuma y'echuma gatigati eriatigara torochicheka 68 69 69 nyuma gatigati y'echuma echuma ibwata matuka atana abiri igen gatigati inki egotwara tirianda atatu n'enusu nakora okubwata na gatigati y'echuma agora ibne kagagu bono tiga tochie se okoye divine eriete rigare gokwana n'amang'ana akoruku y'obobani n'amang'ana y'obobani Nyasaye agochika ase gatabu kia Numbers 14:34 abana ba Isiraeli bakagenda korota omochiori enseri bare gochia Kanani bakagenda amatuke 40 kuba mocha Nyasaye agatea moko bere ruru ase emiaka 40 kera rituko bachiete korota igori ratenerwe no mwaka oyo iratenerwe mwaka oyo omo igakabika bo no musombo ndo kurukwe Ezekiel nyike mugo kiasita naenda asinge njibi abana ba Isiraeli akabate yo kurare roro bege oromo asa matuko 40 nekera rituko riratenenere omwaka oyo omo igeso obubani asigetawe Ezekiel nye isanemo na Numbers nero 14:34 eritukerimo igorietenete omwaka oyo so mange sefungi bibira tobeke ndika gatabu Ezekiel inye kamungu kia sita Ezekiel inye kifungo gia 6 Biblia bakabaiga inye kifungo gia 6 ekero orabe wakorire korara engaki eyo naende orare orobega ruokorio naobe kobogoretie obobe bw'abayuda nagochikeira amatuke 40 rituke limo ndibe buna omwaka oyomo
na gochikeira amatuke 40 rituke rimondi bebunaki mwaka oyomo bono tigango tocho obani obotoboche bwango torere ng'anaki ekero omusumba oyo nyasaye atebetiwe aso bwango morisi ngosenga chinsa chiachire kigimo mwancho morige naye nabo gosanga karangari kiagamo na intwe yakora twese kumanya amatuko aya na enseme tokonyara ko tokorigereria ase lesson nero kero kendera nyara ko bego tubwagare ne summary ye lesson engima sanga karangari kiago liboriago amuna intwe terase omutandao Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News na boigo terase namba yesimi eyere ase etv yago omoristo sona aso bwango yes ogochika kwa baiseri bako egubaru essence ya Babylon bagende sobo igokwaete kuno omugambi orukuru kwa tax access omwaka bw'ekiminye na 57 BC katigati ye omwaka bakogenda obaire chichuma isana ibere kibwate amatuko 40 na kianda ayate nete miaka 40 na kianda kukwagachi ekaru igogo chakera 457 BC diribare go subtract amatuko go chance ekaru ekaeguri bagekwaga chugo chakera 457 ekakorwa 408 BC gochakero naende chichuma chinde na chiro chichiare koba 50 mo na ibere akange esabu 50 mo na ibere mara gatano na kabirora ng'amatuka ayire ngari kugwaka koba chimisatu na 38 yes gwakire sabu ye na berego menta rusiko rwese 408 ruse 408 kugocha yego chigoika omwaka bwa 25 AD mwaka 27 AD na Yesu liliagwa kwa mafuta ekera abatise tu asurojira Jordan yamanya wateba ngana nyuma ye katikati ye chuma asa matukari atigara igo twegire chichuma isina sita katikati ye chuma na rusieke ngwanzo yes mentango isina saba mentango isato nenusu yego iki omwaka bwa 34 nenusu emeni omwaka bwa 30 no yomo AD na lili yarweteke ngwanzo abaisraeli baetwe miaka 40 ichichuma 50 ebere chigukori ibe byabo etane ebere maragatana kabere ichiminye na 40 kokorigererio rusi 31 orusi amatukari atigara atato nenusu gokomenta ego chigotoikere 34 AD na liria amang'ana akoruko ya mabere y'abaisraeli ya 34 AD na libarwanete abatomwa bakatiga bakagenda asoko okogenda kurandia ase abantu bebisaku bao Paulo bakagenda kurandia ase abantu bebisaku 34 AD bono ekaru eri yaetu amatuko chiribu ibere nechimisatu rusingo 400 2,300 rusingo aya 490 na araikera 34 AD ore nari ngatigara rusingo what about torusiro inori 2300 take away 4900 490 mana rusingo ngonya korago chimiambiri 2,300 Rusia 490 ari ngatigara elwe yemo 810 nabo menta bona sita egekora se AD twara komenta menta nga se 34 AD omente miakeri atigarete 1810 yego toikeria 1844 nabo igongi ekaru ye iguru yaro gote gochako gochendu kwaye gochakera 1844 AD 1844 AD ase omubaro bwa ebibilia na ase obogima bwo Kristo kero kende nkwanya atakoba gokoba engaki yegesunte mono ase enseme yotima ndo se madam andra ira na sumulis no batenga na ase ubwenge kabisa tutaraga ndo motimo kene tunyara ko batokoira na tunyara ko batogosanga munaye ngagete ng'omorisi okorire reseni yes aiga nigo tubwate turanyora amang'ana amanene buna aiga sitwarenge rituko ria Monday lakini ochire mpaka rituko ria omwaeri oyo otegererete nabo kuigwa
igo tobwata amagambi abiraya agokwanirwa tutaranyora amagambi ane aya emingichi negoreye amagambi aya no tugwikira mpaka twacha konyora ng'a ntubwate obogambi bwa mwanya bantu n'obogambi bwa Nyasaye boso obogambi bwense n'obogambi bwa Nyasaye bona iga nyuma ya emyaka eye twanyorire buna morisi akwaneire emyaka chiri 230 na magana 300 amatukaya nari ogochenwa yani akorumagega ogochenwa gokoreteki twairu ogochenwa ngobororo bona ase torengeringa ekero tokorigereri buya igo mu maraika naro okwaneire okuruku Gabriel Gabriel ni gachete ase Daniel igakare koroka Daniel nga ni garu mungaini mono kero korigereria ase narabwa gotenga yani ni igare the great beloved yani iyo bwanchire mono ingo mwanchete Nyasaye ganchete Daniel kiara nkomoro kiarenge gendoki amararaya ekerere sini toko yerigereri buya toyebwate buya nande toyesome buya abange bayikire bono bansire gotumekanga nga nkobana bare nkorora bare buna Daniel arenga okoraki nga Daniel tari kobana nga yani Nyasaye ototumekire na into toire chinguru cyo gokoraki cyo kobana kera tokoira na magega Yesu Kristo ekera agokwa ekera kubambugora asu musaraba igago kora bionsi okora ebingwanso byarenge korumagega n'aba bani bari barenga ororo bonsipi baba nyuma yangu ya Yesu Kristo nga Yesu Kristo chire okorire onsipi igekera tokonyora obubani bogocha mondago dinaki ng'omubani ochira asige dokubana yaya Yesu Kristo nerwega dokorigereri naende nero omubani nero ranya nero gotubanira nero torigerere tinero gokora enchiri Pia mono sana emambia bono amagire lesoni kera tukada kuonera igoro ya ensayekina tega tento kwera na omorisia amona Sister Rose ingo kwana na tore gochakera 1844 twatebirenga omwaka yo 1844 noro omwaka anene kuru omwaka yo 1844 twabeire to manyetenga ensa ire yekina na mangana yo malaika omotangani ayo are asokumanuka eritwanya togosoma 14 kefungo kia 7 inga ensa yayo kugambia yaikire ningi kegendete gose kurwa 1944 ande ibagandire yo mukristo ase myake yo Daniel anyaza ko bakorokiwa agatebiwa nga ne myaka ause engaki yo kugambiwa gose ari kumureka omwerio bwense tigaturagenda somutimo kakira tokwera na nyara ko batugusanga ensema ya kabere ya magire lesson emambia bono Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana yichisemiye aiga Potters Haven nigo tumanyitekiriya yibuno mwiburi otagete ase skuru iliyo mwana wa gusoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia baisaine babwatu bumanyi bwigoro rivaga risaine liyo kugoseria na bwigo lyaboroki wabakorara ekirobaro sire chigali chobosombi amachama ya yokunywa na boigo nkubwate tole umurubiri yo CBC nigo togutuka asikanisa ya PEFA daraja 2 torikere email ase pottershaven@gmail.com gosoto akere sime ase namba enotisano nebire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano nesato inye gose enotisano nebire ibereyemo kianda isano nesato isano nebire isato isano Potters Haven, the foundation of knowledge. Omwancho murigereria twabere tugutara imeyero baria gusina borokia ebimeri kona siri kuliale ngo tuchukwana ekemeri kereto bauti yake nande kemeri asaba gusia bange timati gosemoke manyete koma kwanega igamoro chekemeri kyombwate nigo gekorukwa endani neliyo gotio kabuya obotu obonga yako bonyora kora tweranga asege kaigora twera soboime tomanya igoro yobole mibwendani obotu ekero gocha kurima mugondo goikoreme
o prepare kabisa oyo bose orusikire gentonse endani orusi moyo igo goikotu aro mubomanyi kubeka endani yetu kubeka kende gyose no bari otoke mundu tamaite kubeka abeko bonge ebogosire bokomera obonge nendani sababu toko butsamusirira bari riri ya kabisa na senge njekero kwagera nari gocho komeki ebe raisi kuye ubieria komera asendani esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri obya ase ebirengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa chibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'obarema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongo gusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Bienvenido sana umwanchu mulire bweta seni Ndizi TV nande karibu ase entunda ya kabere ya maigirio ye lesson timaito gosengwa bwate calculator risiko ando sia sogenda toko bwati kurwa ngo mulisi onya otanga 23 o multiply what gocha na maigirio lenga se lesson no mubaroyo ogotoene keringa amatuko aito aso bwiko bwense na anene wikiro mweri bwense nganyare ko bakoba angemono gekogera ase getabukiria kia barumi kianyara kwa gotora ase litukolia leo sase chumengi mani go kiale otanga ensa yo kugambirwa nigo nyari kwa bagiye goika gotonyara kwa bato kuyariga ni twensia sobwamo ase litukolia gatano na limo lesson osomoli kubwe lesson na enanete esamari enne kigima yechi chuma chiritwara niko nyara to opona gaiga litanga ni nechi chuma chiria 70 twara kwa bato okwana ase kitabu ya Daniel kianda 24 Ndobato gosuka boigo naende twakwonera igoro ya matukaria kiri bube na 30 ase kitabu ya Daniel isana isato nyara kuba gosoma no kunyora nganya ko bakwena no igaria mpia mona sabali bagenda boigo gutorikira ujumbe ya bemambia bono narika yo kurunga Thomas Aboke kurwa Dagoretti South. Happy Sabbath day to all my family members, Jacqueline Machoka, Gladwell Flavia, Kerubo wako na boigo waitaka area kati ya bali bakunda koba bautomera cyucumbe cyabo liboriria akuboria aseli tuko ditangani die lesson timaiti gosomada munolega go aseli tuko ditangani lesson aha timanye tina kyara ko bakwanera yare ko boreria ere no tuligereria aria ase tuko ditangani lesson ere agotbori na kia ingige kogera naende obomenyo obochenu bogochenwa oyakuru kongana Thomas Saboke akari kuba kuburigo timaiti indairaniriye ribori erio yes korwa se gitabu kia Barawi 15 ngo bya 15 yes egotebanga nabo igo okore okubwataniwa na asa chenu mono ase ngenjo yogocheneka kwa Abaisiraeli amo nogosaria kwabo na ebibe byabo byonsi yani ingige kogera ase agochenu naende kara chenu intwe mwanya bantu nigo tororo yani nigo togokora ebibe bitu rituka ase rituko inga nigo togochenwa rituka ase rituko
na asa achenu mono nigabwe agenderete ko bachenu na ndi gagenderete go chenu mpaka Yesu akore mpaka Yesu irane tukirigereri ngora iga ase chinga cheitu nonye naya asori nyomba mwao no tagetoba asa achenu obasagia yani turarigereri ngobo chenu ngaigo na bakogenderera go chenwa no go chenu karagendera go chenwa nindu tokogendera kwariganirwa chingoro cheitu ime ukiagera no ene mebere yaitu yoka nigere karwe njenu ya Nyasaye inga goika togenderere go chena asayo abachenu ikiagera no Yesu amenyete ime no ene ase mebere yaitu igobo chenu mbogendere tenase nagendere go chenu paka Yesu irani uburuti wa Kebona sana Evanis Mbaka gotaba igagenda tokoba kurigeria yemo ase mukurwa asense ya doa Katari happy Sabbath gochese abalisia na nene ekanisa nya Getiongo SDA na Nyamondo district liboriaye akuboria nga mbuga mateki boro gati ya Yesu ase emuma enya ekina ase kitabu kia Danieli na boigo ya nekina ase kitabu kia Danieli emete mwaliso siko igori libya igori yes obwama tebora ase asa makuria Kristo na ase ekina kire ase kitabu kia Danieli bono tiganya bekeiga ase Israeli mbabwata matukari nga yengenja sobuguma bwabo kera ritu kumanya bibeka amachire ago charete mani arete ngondi abika maboka converse bibiaye anyenya manyingaro kana ero yaitera umukwani amanya gusamba nyamachire ne binde tutaji go kimoino ekera akorire boigo nyamachire ngo kiri arenge nga ebibebi go mukwani amutenera Yesu Kristo irire bibyaitu amangana ayakoreka nase chumingi ese omwaka umugima yes abalawe 23 ekengo keke 25 kemogo ike 32 iye batenga aseri tukurie ikomirio omotienyu gatano na kabiri bwa Abaisiraeli igori ari koruguri tukurie gusonsorana erie to gusonsana ari koruguri tukurie kina na abantu batakeri ko bagocha asobusibwa Nyasaye bekeye na ndiri ari korugwe sabato yomanene the day of atonement yes oyo korugwe mukwanio manene twatanga riye byare nkonya ko bakuborio bibiga ngatwa beru ibyaro chipya bikwase achenu byabero ditukolizio maelio umukwanio manene akoreta eli arwa sengenje bibyaye amanya koreta embori asengenje biba baise ayenyenya gena na amanyinga emali ogokorwa gochena kagwe karu n'abantu bakonya kurira isikuga iga ngomane twabiri bibyaitu omanya guchoreta oche isikaengo embori ende nero yabikwa abeka maboka yo converse bya gochio ngabyagenda asenga embori eria Yakobo no muntu renge ne chinguro yira seruru yare kworo kigoro yeki na kego chigucha omane na raji gokora asama tuko yo maelio igekere matukari yo more maeria igete yes Daniel isana ibere ntu asoma nga akarorurio omochikare oikaransire nebitabo byegoirwe nabi namangana akarigere kurwa se bitabo negitabo kendi kyobugimo gekareto Daniel isana ibere kumugiye kianda go ikomena na abantu bakana chirwiki na kurwa se amangana alikira se gitabo noria okuruku mwana omwanya bantagacha kaegwa obugambi asenjirinde naki ari ase karu yego chirecord chito nchiro amatuko yo mari karago chigoja montai go chotanga walk over to the kingdom koikeki na gekorwe chirecord chiregerirwa abaiguru baisanike na abense ekere karo baikire bona tu asoma ase chuma yaeta bali abagotoka ba muire Kristo no motori obo babirwe baso asoburuoti nabaro bago chiguru komando ke 200 baikaranse bari ringa nekene buna tuacha gusaba minto babekererwa bobi baisanike igo Nyasaye sekina kiaye kugambara samatuko yo mwaelio ogochena no korusie bibe bisiri kare na kare yemono sana ogochena no gosiria ebibe kare na kare yemono sana emambia bono akorunga Paul Muragwa Kuruchin semo chiarigo Masaba School ensemo yaramasha akuburenga ase kitabu kia Mariko 15:38 kukwanire kare igoroyo ogwateka ogose ogotanduka kwegetamba ekyukere ekimanyererio
kiogosirigwa kwa ebing'wanso byosi pi ine igote togwenereti buna ababwatani ba Kristo gokora ebing'wanso byang'enchende yonse. Sister ritang'ani Yes. atukwira na ogokwa kwa Yesu Yes. twarigereri ng'a Yesu ekera kwirwa ase ekigambiro ase obosio bwa Birato Yes. niga agoikigwo atari na komocha konde agasinyugu akarora ng'ikiagera yarenge okogani n'ogwancha gwa tata Yes. goika ari kunywera egekombe keri encherende egekombe keri anywerete ntwanyora akero omorisi ateba chinkama chiri nigo chiarenge chindoro mono Yes. biri nebibe biri byaito byarenge ebiroro mono egedamba akeri ekero gekunacheka koru chinsa kianda kegana chega korugoro mpaka inse nigo kiaorogeti obonene bwa Nyasaye n'oboronge bwa Nyasaye kama dena ki aerire onsi akorire ki aerire ng'a ebing'wanso byakorumageka Yes. byarenge ororo Yesu okorire byonsi Yesu ong'wansi rugora ase omusaraba Yes. amanyinga ari munyorekera amanyinga ari Yesu akobeturi itimo niga amanyinga arenge gosoka kaburukaine na amache Yes. ng'ebing'wanso biri amanyinga ari agaiteirwe bono Yesu iteire amanyinga ari bagari yake ebing'wanso biri ng'a onsi pia kaera Yesu akabemboria bono gochiaige gento getigarete tocheneke intutweka nekine giakorire ki kiaerire egetoganyete nekina gekonacho nekere ekina gekonachwa nigo goisaransa osomerwe judgment igo bono ekina kere ki kiaerire bono nokonacheru tokorete ki na kiasa ari agenderete gochenwa na intu togendere gochena chinkoro chiaito erinde tonyora oboruoti bogocha Biabono sana emambia bona soganda tokoba gokwendeke gwasakire ekerengereri kiago amo na injo gwetera sena besimi eregagu na gwetera semitandao ujumbe nerega igante getaya morisi na kikwa ekeng'wanso keria agoteba abaibere ni 10 ekeng'okia ekia kianda egoteba ng'a nera agateba rigereria nachire gokora ogwanja kwao o Nyasaye Yes. akarusia ebing'wanso biri byeritang'ani akabeka egia kabere ebiritang'ani biri biarenge ebiabakwani Yes. bono omobere oyo obere ekeng'wanso kiarimo naende rimorioka gekobogorie ebi bitu bionsi igo omanya goteba iga iga ototebe ng'a akarua omobere oyo rimo tioka ase eng'encho ebibe biaito Amen. kare na kare ekeng'wanso kende ngeito okoruga ekorusia ebibe Yes. oane chisadaka chitokoru chikogenda ase emeremo ya omonene taike eng'wanso giokorusia ebibe nokwerera Nyasaye ng'a mbiamone emeremo ya Yesu kemotu Biamono sana timaiti bono omorisi kero kende ngotumia tore nga tonyara koba tokoreta ebing'wanse bio bosibwo monene kero kende omonto abaratanga ebing'wanse bio kati yabo chisadaka ngati ebiri kero kende bianyata koba biko egetambe kera giatandogete gikanyara koba gikoigorera akinto kwanere ng'ane iyo nareka gokorwa asa Henry ayora korobogita esabatenge gokia se Pastor Gilbert Onyango Christopher amona bande ngorigire tore message badai agotabana wale imeya omorobiri mambia bono hai ndizi TV akurunga Ben Micheka korwa daraja 2 kisi daraja 2 agotabanga no ale imeya omorobirio amo nabashirika bonsi bario mbati aminga James korogitale Rio Ndiches DM agoteba happy Sabbath abantu bonsi bagesaba kwa agotebirenga obuya imbole asigata sendi kendize TV gotera ase amaigerio ya lesson emambia bono nariga iga ogorokwa jumbe yomoreke kimatokoriga ndo morisi unyara ko gukwanira abera tatoiga nariga iga agoteba happy Sabbath Pito Kongo kurochinsa machi Transmara Narok County agoteba watching live wasalimie abalimu abube lesson tunazidi kubarikiwa emambia ya bono oyagoro Pito Kongo kurochinsa mochiria cha Transmara Narok County omorisi ensemonere yare kobage gukwanira ase omwere kabisa garia anene ase gitabu kia Balawi 16:16 timaiti gose Sister Rose no nyara kobago kuri gitabu kia Balawi 16:16 gagesome lino nyara kobago gasoma yes Balawi 16:16 egoteba yes naboiko akore okobwataniwa yes ase achenu mono ase eng'encho
yogo ase ng'encho yogotacheneka kw'Abaisiraeli amo n'ogosaria kwabo na ebibe byabo byonsi naende akore okobwataniwa asema y'omusangiririkano eyere amo na barabwo na ase gati y'ogotacheneka kwabo. Oyakorunga Kefa Osoro kuruchisemo chia Panari Mombasa Road nero tenga tusome kefunge ikyo mbwamate kikebwate ase obogima bwito bw'Abakristo boniga otigase mumengoro mulisia ase mumengoro litukuliria arikorukuria osonsora. Yes. Day of Atonement. Litukulie kina. Yekina. Na intuko chakerenga kiria matuko ya maria igete. Yes. Ya korukwenga kiekina. Na kiekoro musombo yo apaurato bekera ngaki. Tigatota bokorwa sichiro yeka yaro goturika goito korange mono kubwenga kiria karatuigenete. Etora asenga kiekina. Obo amate bweito ime ya Kristo Yesu. Noboragere toike iguru. Isiko ya Yesu Kristo igotora soka kurwa se omorobiri gotoreka. Igonge engakieki ne yeri arenge engakiri serituko liria ryogosonswarana abantu bagane ko babanta baitongo. Bamurigeriti Nyasaye bamugaramiriti. Na intutu tigobwene no bwero rwobogobo. Toba baitongo tumurigeri Nyasaye na ritorabwe. Biemono sana kero kende onde naga nikoboria bunarende asubugmu wito a Rose tonya toko batoko menya igari mbabekera matuko gete ya tournament Eli Maria Rekoba ine ase mumengoro ase mumenya tomenyete buna into Abakristo tobwatiri tukubune kero kende kando tobakanga na liri tukoria tournament liekina asubugmu wito Abakristo Rose ndarira neringa ekero Abaisiraeli barenge kwenda se chiema so gosonsurana. Yes. Yani bacheneke babirane na intwe buna ba Kristo na ba Adventista igo tubwate kwota isato aso mwaka. Yes. Igekero tokogenda se egesasimiro kolitore pasaka ndori kwenda kuumirana n'umubero Yesu tutarakora okubwatana kurumagegaiga asama tukaya tuabeire togotuomana tuabeire togokora ayatari okugani kwa Nyasaye inganyuma tutararigereria omubero Yesu tokore buna Yesu akorete ase basaka yae omoerio egende getangani goika torigererie bibe byaitu ase tuatuomoranire tusonsorane totebani tumanye gosuka gochiarari gochimotu ingano ena matukaya neringa ntumwanya abantu twakongiri chinkoro tokogenda naki yani tokwenda nege kuba yani twenenete okogenda bunore kwebangana ki Nyasaye togenderete ko ekina togenderete ko geteneni yani yesango ochire akora okobwatana amo na intwe lakini bono twamenyire imeye bibe tokongete ndutaiti kworokie bibe byeito lakiga kogera baire rituke erimo ngana intwe asemeti enyeye kero togokora ebasakeri yaitu encherende nga torigie enchera yokobwatana n'abaminto tosonsorane erinde tomoikere Yesu bono gatiga iga twabekire orobago totari komoikera Yesu tokogenda twarambari lakini ekiagera ntorarugotebanga tusonsorane bono Yesu ogarare tokoeoro kikurweganga nootore tokona komoreria lakini ntorarwa ribaga rinene ryogosonsorana. Bemano sana enchera eyemo anene nareyo madam kwanere molisi timanyiti na agateba ase mamba ya la weria ase ritukuriria ryogosonsorana. Yes. Igo egateba ekebungo kiemero isena 3 isena 7 utiakerese isena 6 gotirimboka no manene agakwana na musogoteba ritukurie ikomirio motienyo 5 na 2 ne ritukurio gosonsorana. Rigore abe ritukuri chenu na endoteba mwekeye ne chinkoro cheina asobosio bwa Nyasaye puneke ngwanso gegweta asomorero gochia somanene mo karamere mende yonsi aseri tukeri ryo gosonsorana merongeri ina kiane yatenga montonde bwenso rachetekeya asobosbwa Nyasaye aseri tukeria igara arana chikuru asabantu ba
bono twaikire turasenga kiomaeri Yes. nyasaye atagete twekeia ase obosi bwaye nekero gwekeia ase obosi bwaye nekero ekoruku rero indire rero mbono iga buna nde moyo onye tari bondo arusiwa ase omoganda bwa abanto bamanene Pia mono sana narege gogoro nga Charles Ondieki akubore nga ase monero yelesoni yale gokwanera igorwa ya masigo itwa omanya kubore nga ningieke geokwanerwa roro goseneri bagari yango aitetwe na seki anyata ko bagago itu masi yes Yesu. ase lesoni go ya kwanere tigora masigo itu na seki yago itu Ase Daniel Kianda. ya ase Daniel Kianda yarenge tumaiti sister Rose Masiga agoitwa yes oko bambwa masi Yesu Kristo niga arenge omwakwa omonene yani anointed yani Yes, oyo omwakwa wakira mafuta, yes. omwakwa amafuta omonene bono niga akirwa amafuta erinda abekingwanso kyogokwera mwanya banto limo tari kabere bono Yesu akero tokwirana kurumagega ase obotongi nyasaye nabwate omoroberio yabwate noyo yokomoreta Yesu Kristo akuri morioka atori mwanya bantu bono Yesu niga arenge omwakwa amaguto nyasaye na kere gendo kiarenge komonyora ase bibe biri byaitu Yesu tari ng'a iga arenge konako mwinyore no enekero saitani akomotema iga akomotinga nerikire niga arenge gwekei tarenge kunyara kuiraneri gose saitani niga arenge gotema Yesu Kristo wetera ase bukura kini oye bacha bona se ori Yesu Kristo ari Yesu Kristo na endare nyasaye kerdo te unga barenge barenga batadabu Yesu Kristo arengo no moroberio nyasaro se diboko bori mwanya bantu na kiago kwera si ori ebibe byeito tobori bwe tochenwe erinde kineke kegere togendeka gutimo Yemono sana libori liarenge na seri bagari yango aitetwe ngagite Madam Rose nyale ko baga koira neri bagari yao monyabibe bogo ya bori enseme ya kabenga na seki anyalete ko baga goitwa ngagite nganyale ko bakorina ni na sengencho yoko mubori monyabantu basomere 2 Corinthians Yes. 5:21 Wakorinto ya kabere isano 21 sano 21 Biblia gotebaiga ase obwango kabisa nyasaye omokorirere oyo tamanyete bibe kobe bibe ase ngenji yaito elio asare intwe tokorko tobe noboronge ase nyasaye pia mona sana translation ya baonchore tubube tokorko boburonge tokore koba oboronge emambia ya bono a ase question ye ngaite igaite tue sengenji yaito yes erinde na intu ime yaye toegwe mbwiri yaye kuruko boronge oboronge nembu yaye tokama obogima bwaitu bwebibe na bwakwerete agatoa in exchange obogima bwayo obachenu egere toikere tosoa soborutu bwakare na kare pia mono sana amaguria aine mambia bone birengeri beino ase ngenji amagre lesson tugato gwake ngambia mana singi jokori bagosanga mona intwe igaiga se studio etwarenge na Rose Nyamoita na boigo omorisia onchonga obutonyara ko botokubata na bara kwene kebune lesson ya gochire asinche obikira ntima ite madam litukuriga rero ayo kwenda gushiriki na kero kende emeroberi mate sabato ngo bega tole emeroberi ya ne sabato yake tima ite se kanisa ya litukuriga rero abanchu abarigereria nabaira neiringa mbia mune kyaera twasangira mona inu ase sabateye yes inche bina mwaigura Marieta Rose Nyamoita kanisa ya Nera Amani Nyakwe na no tugusirikira rero ntubwate TMI kwenda chiwiki ibere igabageni baitu baikire no turaye korere nywero Amani mutse pare iga kuchimate gonko barigania bari muri nyomba kera bakwani baitu baikire kubama no mukwani wito monene ukuru Tanzania ikire na bariganire nande na bakwaniri na mwensi bari mutegererete mbia mono ne kanisa ya Millennium mbia mono ikiagera na nyoreta abande yesterday bande ngankora arigereri baru muroberi bweresen nande kabe party rero nonde na bakwaniri nande na baganirie amaya tiye mone na bakwe nande tobe tukubwatira nasuwa ndimano sana omorisia timaitira rero bokoreri bwa ulitukuria rero nkogenda ase kanisa kurukuma sereta nongo chikogenda ase obokoreri bwane nairaneria abaminto ng'ambia mono ase ogosanga amana intwe
asa amaburi ne comment Yes. na aso gotegerera tuyariganirie songo chare Piemano kigima twakoganirie amaya bono gukari kwiyariganiga kugende kanisa asogosasima koni abe gutaseni Kiandizi TV na ikitwa gutumira maiga kwabo mwegenwa amaigo manyete egende kase bintu bikaiga buna maiga rinde naye unyara kuba guko yaikia ase ekanisa gasogochika bogosasima morisia Sister Rose na inukimo kwenda kanisa chino koni abe ya Ndizi TV twire na maigo moristo siekera muno gusaba tusabe asaita atana ndi twachira asore buna abana bao nabari bari kora umurubiri ugwe lesson ari totaikero yaikirani kubwatikana obutene kububyo bwao otokonye kwirigania soburu ogotore kokonere gwatoroseiri naende mirimo yao y'uburandire ase ensengima oyiruchinguru chire chinene chiokoyeikirania asobanene bwao kwanja kwakoreke twasaba gwitera asirite ya Kristo Yesu motoria amen. Piemano kigima njengore nanda sentunda ya gatatu neyo mwerio anemekera tuguchikoba tugusanga muri chikoya chito imena isiko yorogongo ruagusi oseseniwe